Shvngbe svng pà mvrá dèshv́ng vrá dvkvt dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 21 cì kèní 26 cì høq tashìlv́m wàí. Mòngkà zv̀ng tashìlv́m wàí. Ngà svng shòng gǿ nø ngà kà svng gø cv̀ne. Ngà dvkv́mkà vtoò nø cv̀n gǿ nø ngà svng èshùng gǿ íe. Ngà svng èshùng gǿ svng nø vpèí gø shòngòe. Ngàí gø ang svng shòngò nø ngà vdè gø ang svng dvtánshø̀nglv́m íe v̄lòe. Iskariot pè mø̀í we Yudaí ang svng, Vkàngpèá, kadø í rvt nà góng nø rvgaq svng màdvtánshìshaq nøngmaq svng wa dvtánshìlv́m èwa ma v̄lòe. Yesuí vtà ngò nø ngà svng èshùng gǿ kagǿ ínìgø ngà kà svng cv̀n lú ngòe. Vpèí ang svng shòngò nø ngàní pè nø wegǿ yv́ng dì daqshì nø ang nvng v̀llv́m íe. Ngà svng mèshùng gǿ nø ngà kà svng gø mvcv̀n. Namaqí tánøng we kàrì nø ngà kèní mø̀í ngà svng dvzv́r dakngà pèò kà íe. Yvdv́ng pv̀n nø namaq svng shvni màvlì dvgvp ngàí dvtá bǿshà. Iwe pèí ngà bø̀ng taqkèní dvzv́llv́m dv́nò we nøt shvlǿmshú shànshér pvlacèí namaq svng shvngbe shvngøt vtnøng nø ngàí namaq svng dvtá bǿshà rì í dv́ngte gø dvdvm rǿn dvzv́r vtnønge v̄lòe. Dèni mòngkà taq kv́mnøt nvng shóngnøt v́lrì dvpvt gvrayí kàngpè Yesu dvtan we íe wa nø shvngøtne. Dvzv́r Polo nvng Barnaba nií gv̀rdaq vni kèní hí vze nø hí tv́ng ni vshíshaq tiq gǿ svng dvbānò døni gvrayí nøngmaq svng dàlv́m høq í we bv̀nlì wàlv́m ègoshàì we íe, dvtúshàì we íe. Wedø ínìgø vchvk mvdø̀ng nø kàngpè Yesuò dvkv́mkà svng cv̀n nø nøngmaqò shóngnøt svng dvtan ràe. Nøngmaqò lvpat taq kàngpè Yesu svng cv̀n nø galòng nø dvgá rv̀mnvng rv̀mjàrì svng dvtan lúnlv́m vchvk mvdø̀ng yalòng svng nøngmaq dvzaqshìlv́m wàí. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà.